Lwonga ni EFC, Excellent, Honourable Chan Survivors. Wun Acholi pingo kitiyo kwedwu calo kondom? Wun Acholi pingo kitiyo kwedwu calo kondom? Dok kinongo ni ngat moni tye ka lok matek adada me konyo kakane macalo wan Acholi kany dok kinongo ngat mo keken tye ka koko matek adada pi kakane Kidiyo cene i cinge, kidiyo cene i cinge, ngeyo cene loko tam pa dano and cene ka kimiyi kimini wa instruction lok ma in iloko weng nongo pe iloko kit ma nongo in iloko jwi me konyo kaka. Lakodi citayil moni ma kitiyo kwedwu ki cene Kodi citayil moni ma kitiyo kwedwu ki cene wun ludito-ni kor wuyubbe kong wun ludite ma wulwonge ni ludite i social media kor wuyubbe kong lakodi citayil moni ma ka wutye ka lok matek adada pi kaka ka kinongo ni lokwu dong tye ka cito matut kidiyo cene i cingwu wa tamwu dong lokke kor wuyubbe ka wutye ka konyo kaka wukony kony me ada. Pe wuket ni cene aye dong otel yo. Pe wuket ni ka kiminiwu dong cene aye dong romo konyo kwowu, pe dong wuparo pi kaka. No. Kaka pire tek. Kaka pire tek loyo wa cene. An macalo EFC Excellent Honourable Charles Survivors, pe awilo kakana matwal, pe acato kakana. An pe acato kakana. An tye ituc ki lok ababangi mo ki cene miyo miyo ni mo ni pi kakana ni pingo atye ka dange pi kakana idii cene icinga an macalo EFC Excellent Honourable Chance Survivors pe abiye pi kakana. Kita kodi ludite gunyongo dong gitye ka time kwede ni wutamo ni wutye ka lweny me piwu ento lapiny lapiny nongo cene tye ka donyo Obutero yo nge aryo adek nongo tamme olokke o lok ma nongo oloko jwi dong pe obuloko ducu dok supporting en ngat moni ca ma nongo con kono obedo ka yeto ne o kwici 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 aye dok obidwogo ka supporting. Ineno wan acholi kite wan mukene waming kwede ineno acholi mukene kite giming kwede macalo an EFC pe tuko ki wiya. Pe ituko ki wiya pi kakana. So this time an abibino full time pi kakana abikoko matek adada pi kakana. Kaka pe kaka nywara, kaka cwali pe kaka nywara, kaka cwali pe kaka ma omyero kicat. Kaka cwali pe kaka nywara. Ka wutye ka lweny pi Acholi wulwenyo ki cwinywu weng ento pe wulweny bade nongo cene mo ma wunongo i coverage wunongo cene i youtube wuloko matek wek kinge ni wutye ka lok matek ento kare nongo wumito cene ka kicwali pap tammi lokke ci eni nongo Ci eni nongo ada nongo in itye ka konyo kakani ki cwinyi weng ma bene ka itye ka lok nongo iloko ma ni itye serious jo ni eni an pe abiwaco nyingi gitime ni gitye ka lweny pi kaka ento kare lapiny lapiny ka cen odonyo tamgi lokke o gicako cato kaka aye so ludito eni ka gimito an awac nyingi ci an abituco. Ka omyero atuc nyinggi, an abituco, ento ma pud peya atuco nyinggi, aminigi potu man. Ka pok oloko kitgi, ka dok pud gitye ka loko en lakodi lok ma gitye ka loko, kun con kong gitye ka lok me konyo kaka, ento dok ican dok gungak, gitye ka supporting gin mo omyero, ngat mo omyero bene pe gu supporting. An macalo EFC Excellent Honorable Chance Survivors, dano gubedo surprise, dano gubedo surprise i kom an EFC, abibalo wi dano. In ngati mo keken ma itamo ni in itye ka lweny pi Acholi ka lapiny lapiny itye ka cato kaka we balo wiwu this time. Ki kaka mukene ka Acholi mukene tamo ni wun dong wutye ka lwenyo matek adada ento lapiny lapiny dok kitye ka culowu ki cene ci enini ada cene dong obalo kare pa dano ada niang Cene obalo kare pa dano. An macalo an EFCS Honorable Charles Rivers pe wilo an pi kaka Acholi. An atye bila pa kaka me ada. An pi kakana onongo lita. Ngati mo keken pe otem tuko ki kaka. Ka pe imito konyo kaka pe ilok ki nying kaka Acholi onyo wan kaka luo weng. Time ni itye ka lweny ento nongo pe itye ka lweny ki cwinyi weng. Pe item, this time pe idugi. Ka pe itye ka mito kemme ki lweny pi Acholi, pe idugi i social media. Pe abituco nyingwu. Ento wubiniang, ento wubiniang nino ma an adugo acako tito nying joni eni weng, gibingeyo maber adada. An Acholi birwenyo genno ki i komwu. Acholi birwenyo gen ki i komwu. Wun wutimo ni wun wutye ka lweny pi Acholi, ento kare nongo lapiny kare nongo wumito cente, nongo wutye ka lweny pi cente. Wuloko matek ni wek kinge ni wutye ka lweny pi Acholi ento kare nongo wumito cente.